av, tej av no ces yus li tag nrho ntag. Muab hais los yus kuj yog ib tug neeg tau av ntau thiab. Tej no yog yus li du lug. Tag nrho tej av no yus li na, yus hom du lug no. Twb maim cia kiag lawm, twb tuaj txeeb ces mag kiag, lub zos no yus kav lawm. Tej no tau tuaj tej no muaj av kawg, tej av no dav ntau kawg. Av mas ua lub dawv yus hom tej no ua yus li no. Lawv tias av muaj nuj nqis heev no na. Pes ncig tom tej tod puas muaj av ntxiv pes hom ntxiv kom laib ntau tso. Koj pab tsis saib kev li. Kev dav no koj tsis muaj. Koj pom tej av kuv li cas? Dawm no kuv li na, kuv twb hom cov av ua lub dawv tej no kuv hom tag nrho tej no dav dav kuv hom tag nrho. Koj pom kuv twb maim kiag ntawd lawm. Maim qhov twg? Tej av kuv li, kuv hom lawm, kuv twb maim phua si na, maim si na, koj pom. Ub, nrad tuaj sib ceg tsis nrad ne, ua tsis pom, mus saib zog. Nws tias cov av no nws li lawm, kuv twb maim, kuv twb ua tswv, kuv twb ua ntawv yog kuv li tas. Cov lub dawv no, cov av lub dawv no kuv li. Kuv hais nws mab tuaj tso tus av no mas tsis haum tus, kuv hais nws mab tuaj, kuv hais nws mab tuaj tso. Tso phem to ib pliag ne npab tuaj tais npab no tsis txim os, kuv zaum no to. Ib pliag ne npab tuaj kuv yeej koj, kuv yeej koj, kuv xub tuaj. Kuv xub tuaj. Pom no yog tsis kuv cov na. Lawv tuaj sib txeeb av, peb kom koj pab txiav txim no. Twg? Peb na, thaj av lawv thaj teb lawv cov pob kws peb na. Tuaj hais li cas no mas? Tsis paub nkawd tias nkawd zaum pem tos no kom kuv tuaj hais, koj tsis paub hais li. Nkawd ces npaj sib tua ntawd tias kom koj pab hais, koj tsis mus hais ces sib tua tuag zaum no li lauj, ces kom koj pab hais no. Nyob, cas tej lus no tsis ua zoo hais li, tseem sib ntaus sib tua thiab, mus sob sim coj mus xyuas sob. Tus kho neeg npab tuaj yog koj tseem cav ntau ces kuv muab koj ntaus kiag rau neeg npab saib. Neeg npab na, kuv hais koj na, kuv hais ua ntej los, kuv hais ua ntej na, kuv tuaj ua ntej los. Ua tos na, kuv thaj av no, cov av ua lub dawv no, kuv twb tuaj mab tag es nws tseem tuaj txeeb, nws tias yog nws li na. Neeg npab na, ua no kuv hais rau koj na, nws ntsej muag no na, cov av yuav ua lub dawv tej no na, seb na, pawg lug no kuv twb hom tag, nws tseem txeeb kuv cov av no na. Txeeb av ib zaug, txeeb cov av no xwb los neb tsis txeeb daim av no los? Tsis cov no, nws tseem txeeb kuv cov no tiag ho. Cov av no zoo dab tsi, neb tuaj sib txeeb sib ntaus sib tua ntawm no no mas los? Nws zej zog lawv hais tias cov av no tsis muaj nuj nqis heev, yog tias yus hom, yus khaws cia na, 10 xyoo 20 xyoo tom ntej no teb chaws phav thab nas mas av tsis muaj lawm, tib neeg muab av ua tag mas yus muag yuav muaj nuj nqis tau nyiaj heev no kuv thiaj hom na. Lawv tsis yog hais li neb os ob tug me nyuam, lawv hais tias daim av nyob no yus tu tau liaj tau teb lawm hnub mas muaj nqis, tsis yog au cov pob li ntawd. Cov pob ntawd neb ces neb ua yuam kev os, neb nkag siab yuam kev os. Txhais tau tsis muaj nuj nqis, tso kuv muab rau koj, tso, tso. Neb tau lawm, mas txhob sib txeeb. Av no yog lawv daim lawm, neb txhob tuaj sib txeeb li no, li no txaj muag rau lawv. Thaj av teb no muaj tswv los? Muaj tswv, thaj av teb no muaj tswv, neb txhob tuaj sib txeeb li no. Ces txhais tau tias kuv kuj au tsis laib, koj los au tsis laib hos, yog los au tsis laib li na ces tsum li ntawd na. Ces yog neb yuav au cov pob thoob av no ces neb mus nrhiav lawm puag tim roob na, khaws puag tim roob thiaj tsis txhaum na. Lawv ua teb tas hauv no lawm ces txhob tuaj khaws hauv no lawm. Xav tias neb yuav txeeb daim av no, neb tsum li no xwb txhob hais li. Tas luaj ntes. tag li cov Hmoob no.